Hello, hello. Leitung pumtuam a om Zomite i dam hiam o? Topa thupha. Tuni a i lesson sin ding pen lesson sagihna maw? A thulu ah itna lim ci-in, a portrait of love cih pen ken itna mualsuang ci nuam ing ei. A hang pen portrait cih teh a kikhuak, suang tung ahi zong, sung tung ahi zong a kikhuak laimalte khawng a genna hi deuh ahih manin ah, a portrait of love cih itna mualsuang, Doctor Mungpi in bel itna lim ci-in, i khiat dandan ci ni. Kam nga ah tu laitakin upna, lametna, itna, hih teng thum om a, tua teng lakah itna a thupi pen hi. Korintu masa a lian 13, a neu 13 ah gen ei. Tua hi-in ah, i et ding a, na khawl a guai na, i kam nga en suk le hang maw? Hih lai-ah upna, lametna, itna, hih teng thum. Upna, lametna, itna, hih lai-ah a lim ah mu ni in. Tua teng thum om a, tua teng lakah itna a lian pen hi cih hi ei. In, i lesson sin dingte en suk le hang. Hiam cih leh Pasian Topa Jesu hi. Johan masa a lian 4 a neu 8 ah gen hi. Tua pen Greek te in agape love na ci uh maw? Agape love ci, agape cih pen lamet om lo itna ci ni maw? Nu le pa kikal, tate kikal, nupa kikal, lawm le gual kikal, unau kikal cihte pen a kithuk kik itna hi a. Tua manin Mate sungah genna ah gitlohna thu tam ding ahih manin mi khempeuh ki-itna uh kiam ding hi. A lian 24 a neu 12 ah gen in. Tua mana i theih dingah hih itna pen tu tungah i sin ding hi in, a thupi penpen bang itna, itna cia i gengen ciang vantung a a om nuntakna a gen nuam hi hi. Tua manin hih Sunday ni-a a gen nop pen, a thupi penpen a a gen nop pen itna hi a, tua itna mah Monday ni ciangin zong a i tel zawk ding lamin hong gen a, na en leu cin, the characteristic of love ci, it i hih nak leh gamtat, hong koici gamtat a cih thu tawh kisai gen ding hi hang ei. Jakob in a genna ah, upna a sianpiahna ah, um na hih leh na upna, na gamtatna tawh hong lak in. Gamtatna om lo upna in a si hi. Kha tawh om lo pumpi a si ahih mah bangin gamtatna hoih om lo upna in a si hi ci. Tua bangmah in itna i cih zong a gamtatna om lo, a tatkhiatna, a kimu thei om lo itna pen itna si hi. Tua manin hih Monday ni-ah i sin nadingah, Itna in bangteng hih a hiam? Ai ve. Khatna, thuakzawhna nei. Male. Thuakzawhna nei sagih. Nam sagih hin. Tua thuakzawhna pen Greek kam in ah makrothumia ci a. Tua pen haksatna lakah bangzah takin a haksat hang thuak zo. Hih lai-ah a Mangkam in zong, to have long spirit, lung thuak zo, to endure, thuak kekai, lungduai, and itna lak ci-in na gen hi. A nihna pen hehpihna ci a, charizomai na ci hi. Tua pen Thuciam sungah hih mun bek a kimu a, ahi zongin hih kammal tawh kizom kammal dangte pen mundang ah zong kigelh kawikawi hi ci ai ve. Late 145 a neu 9 khawngah en lehang, Pasian in hong lainatna tawh kizomin na gen hi. Hih itna, migitna cih pen, merciful and compassionate ci maw, hehpihna, tua pen itna a neite i nuntak khiat nading dan ci ni maw. A thumna ah thuman tawh lungdam khawm in, it rejoice in the truth. Thuman sungah lungdam ci ai ve. En tua pen a Greek kam in ah synecheo ci ni maw. En tua pen hehpihhuai, lungdampih, ei Zomite lakah zong degree ngah khat om teh lungdampih, congratulation kici maw. Zi nei khat, pasal nei khat om ciangin congratulation kici. Tua pen ai ve, itna i gah. A lina, bangkim thuak zo hi, thuak zo, it bears all things ci ai ve. Thuak kekai zo in tua pen, na khempeuh ah dai khinkhian, gentehna in, pau zuazua lo, awng phangphang lo, complain lo, lungkim lohna a om hanga it ahih manin, bang na gen hiam cih leh Mangkam in ah hide and keep silent ci maw. Sel, busak, dai, pau lo, midangte a khialh ciang maw. A khialhna zong pulak se lo, a heh nadinga dai ci ai ve. Tua pen thuakzawhna, bear all things maw. Tua ciang a ngana ah na khempeuh um, it believe all things. Na khempeuh um, upna tawh, bangmah gen se lo, bangmah lunghimawh lo, it khat in hong gen leh um lel ding. Hihte Topa Pasian i up leh i nuntak dan dingte gen nuam hi. A gukna, na khempeuh lam-en ci, it hopes all things. Lam-en ahih teh thuak zo, ngak, lam-en, thu khat hoih lel inteh, sebuang kenteh, hoih ding hi, ci-a lam-en. A sagihna, bang khempeuh thuak zo, na khempeuh thuak thei, thuak siam, tua pen i itna i gah ahi hi. Tua manin hih itna, Pasian hong piak itna i neih leh maw, hih nam sagih teng kinei ding ci ni. Khit Tuesday ni-a en leuleu lehang a langlam pan maw, Tuesday na itna in a hih loh thute ci. Dena Monday ni-a itna in a sep ai ve. Tun itna in a sep loh thute a langlam in gen leng dawimangpa nuntak dante ai ve tua pen. A hiang tua pen Topa Jesu in a sep loh thute hi ei. Tua manin itna in lungduai hi, migi hi, eng loin kisial lo hi, kisa thei lo hi, gamtat loin ama angsung zong lo a hehbaih loin gamtat khelhnate a ciamteh kei hi ai ve. Negative tawh gen den maw, hi takah, a takah gitlohna paktat lo hi. Dawimangpa ahih leh paktat hi ai ve. Ahi hangin thutakah a lungdam hi. Dawimangpa ahih leh thutakah zong lungdam lo hi. Itna in hu tawntungin, dawimangpa in susia tawntungin, muang dena, lungkhamsak dena dawimangpa in lamen den hi. Itna in dawimangpa in lamet beisak hi. Itna in a tawntungin a thuak kei kai hi ci ai ve. Hihte, Korintu sunga a om a kigelh lai-in ah Korintu khua mite zong hih bang nuntak lianin na om ta uh ci. Hih takah a gelhna, haza lo, kiphasak lo cih vive a, negative tawh gen ahi ve. A hih loh thute itna in. Tua ciang, gamtat lo, ama ading bek gen dek lo cihte, itna in a sep loh thute, mite lawm le gualte heh nading bawl lo, mi gensia lo, mi na sak dingin kampau lo cihte, tuate a vekpi in ah itna in a sep lohte hi. Dawimangpa le Topa Jesu kidona lakah hong om hang a, hih lai-ah Tuesday ni-a a genna ah dawimangpa nuntak dan vive hi a, tu laitakin midang tampi takte in mite khawng ngawh e, ka ngaihsutsut teh, bang ci ding ei a, mihingte ei le ei kimudah in, ei le ei kiensan in i om pen na a sa mahmah hi. A taktakin mihingte kuamah a pianpih a gilo om loin dawimangpa dam lai ahih mana, dawimangpa sep, dawimangpa sawl ahi kha bek hi. Tua manin Eden huanah gulpi a pau laitakin a gul hi loin dawimangpa a sunga lut na hi hi. Tua bang lian mahin tu laitaka i zak thu man lote khempeuh pen a mite hi zenzen loin dawimangpa in tua mite zang a thu zuau hong gen hi bek hi. Tua manin hih Tuesday ni-a zong i theih dingin, thupi mahmah a, dawimangpa gamtat teng khempeuh hi a, ahi hangin dawimangpa gamtat danin gelh lo zaw in ah Jesu gamtat loh dan ci ahi ve. Tuesday ni-a maw? Kai, Wednesday ni-a pai sin ni aw. Wednesday ni-a pai leuleu leng Jesu lim, a portrait of Jesus ci-in ah, hih takah Jesu lungsim, Jesu omdan. Johan a lian 15 a neu 12 ah, note kong it bangin note khat le khat na ki-it un, ci ahi ve. Topa Jesu in Ka Pa in kei hong it bangin note kong it hi, ci ahi ve. Hih Johan sungah maw, Pa Pasian itna tantan, a Tapa a itna tantan tawh Topa Jesu in hong it na hi. Tua manin hih takah i theih dingin Johan lian 13 a neu 1 ah, amah in it tawp loin a hong it hi, ci ahi ve. A neu 34 ah, thuciam thak khat kong pia, note khat le khat na ki-it un. Hiah Topa Jesu in hong vaikhak in a maw, na ki-it un mawk cih loin kei hong etteh un a ci ahi ve. Note kong it bangin note khat le khat na ki-it un. Amah in ei a dingin hong thuak teta hi. A nihna ah amah migi hi. A thumna ah amah thuman sungah lungdam hi. A lina ah hong puakpih hi. Hih lai bangah khatvei lai-in Topa Jesu mai-ah Pharisee-te in numeinu khat a mawh, pasal tawh a mawh laitakah a mat uh a mai-ah paipih uh ahi ve. Tua a paipih uh ciangah gen lai uh ahi ve. Topa aw, hih nu pen pasal tawh a mawh laitakah ka muh uh hi na. Lai Siangtho Mosi lai sungah teci nih bang thum bang a om leh suang tawh denglum un ci hi. Nang bangci-in thu na khen hiam, ci ahi ve. Hih lai-ah Judah siampite in Topa Jesu a suakta het lo dinga pilna, gilo pilna tawh a man uh a, a kinei uh ahi ve. A hang pen denglum un ci leh lah Roma-te thukhun langpan hi ci nuam uh ahi ve. Denglum kei un ci leh lah Mosi lai-a tawh kilehbulh hi ci nuam uh ahi ve. Tua hi teh hih lai-ah a awk lian dinga bangbang hi leh mat theih dinga a koih uh ahi ve. A dotna uh maw? Ahi hang Topa Jesu in bangci dingto in ah, no teng lakah mawhna khat beek a bawl lo, mawhna a nei lo penpen in denglum un, deng un a cih ciang kunsukin leilak at ahi ve. Leilak at ciang a leilak at pen ah a en khempeuh in amau mawhna mu ahi ve. Amau mawhna mu in tua ciangah amau muh banga mi na mu ding sa in amah zong denlup ding ahih cianga lau a taikhia ahi ve. Tua pen Topa Jesu in mi khempeuh a bei khit takteh numeinu kiangah, aw, mite in thu hong khen lo maw? ci. He, Topa, kuaman hong khen lo. Tua hi leh ken zong hong khen kei ning, a pai inla a nung ciangin mawh nawn kei o, ci ahi ve. Hih lai-ah Topa in i mawhnate hong thuakpih, hong puakpih hi aw. A lungdam huai dan. Johan a lian 8 a neu 10 pan 11 ah sim lecin, na khempeuh um ding ci. Luka a lian 19 a neu 8 le 9 pan Zekhe tangthu hi in, Zekhe zong mawh nei a a kituat mi khempeuh in sumgolh guk ne a a tuat hi in, ahi hang Topa in thu a genteh na khempeuh um ahih manin Abraham tapa na ci ahi ve. In hih Wednesday ni-a teng en ni in ah, a banah en lai leng Wednesday ni-a a gen beh khat. Amah le amah minthan nading zong dek lo ding a kiniamkhiatte cih khawng. Tua ciang amah leitung vantung kumpi hi napi in maw, Topa Jesu in kiphasak het lo hi ei. Jesu nuntakna a sinsin hi i ve. En, amah pen kisa thei het lo hi. Kiniamkhiat mahmah hi. Tua bang tham lo in ah amah in mite khempeuh itna tawh hong hopih hi. Amah ading zong lo hi. Wednesday ni maw? Wednesday ni-a pen, Johan a lian 15 a neu 9 bang, Pa hong it bangin note kong it hi ci maw? Tua takte a neu 12 ah, note kong it bangin note khat le khat na ki-it un ci ahi ve. Tua mana Johan masa a lian 4 a neu 7 pan 12 le a neu 19 pan 20 ah zong tua bangmah a Pasian in ki-itna hi a, tua manin a sanggam a u a nau a it lo mi in Pasian a thei kei hi. A muh theih a sanggam a u a naute a it lote in a muh loh Pasian bangci it ding hiam ci maw? Hih Johan masa sunga a genna pen, ki-itna, Pasian itna pen hih leitunga i nu i pa, i u i nau, i sanggam, i u i lawm i gualte it zo lo pipi in maw, a muh loh Pasian koici it ding hiam? Hih itna pen Pasian ahi ve. Topa Jesu nuntak dan ahi ve. In a portrait of Jesus cih cianga suangtum khat sing tungah mual suangah kigelh ciang suang kikhuak ahi ve. Sing khawng ka neu lai-in zong sing khuak uh ahi ve. Tua mana tuate pen tuate tawh na genteh in a kilawng thei, a kimu thei itna ci nuam hang. Kilawng thei. Tua suang kikhuak mual suangte en lai hang khuak uh ahih cianga kilawng thei maw? Kom ahi zongin a pawm a, a phu a om ahi zongin lawn theih dinga koih uh ahi ve. Tuate bangmah a Topa Jesu hong itna hi in, hih takah en leuleu sin ni maw? Thursday ni na en sin ua le, the perseverance of love. Hih lai-ah, upna, lametna le itna ci-in, a lamdang mahmah itna. Thursday ni-ah a lian penpen gamtat hoihna na en o maw? En ni. Hih lai-ah itna pen sianpiahna ah, Baron de Vaudrec a kici pa. Tua pa pen hi aman lai a, lai tampi tak a din tuate lakah amah itna tawh a gen a nate sungah itna i cih pen lungduai, lungduai, migi, lungdam, upna nei, lametna nei, thuak zo, ci-in na gen a, tua pen Jesu in a vekpi in nei hi ci. Tua Jesu neih bek hi lo in ah, ei zong Jesu neih bang a nei thei ding hiam ci ai ve. In a lehlamah itna tawh a kilehbulh pen hazatna, kisaktheihna, kiphatsakna, mawhna, angsung khualna, tuate khempeuh. Alarm hong ging sai thei. Tuate khempeuh pen Tawnmangpa neihte hi. Tua mana hih lai-ah en le hang, Korintu khuate laikhak laitakin hih bang siatna tawh na kidim uh in ah, tua bangmah in tu laitakin zong Korintu khua mite zah mah hi lel hi hang, ei zong. Thu khat ah hih Thursday ni-ah ka gen theih zel a khet, kamsang thugennate kisam nawn lo ding a, pau khat bek kizang ding hi. Korintu masa lian 13 a neu 12 ah pau khat bek kizang ding hi. Korintu masa 13 a neu 12 en le hang maw. 13 a neu 12 ah, tu laitakin limlang tawh ki-et bangin ahi mialmial bekin i mu hi. Ahi zongin tunung ciangin kimaituah in i mu ding hi. Kimaituah a cih ciang kua tawh kimaituah ding? Topa Jesu tawh kimaituah ding maw? Tua laitakin, tu laitakin kim khat bek i thei a, tunung ciangin Pasian in kei hong theih bangin a kicingin amah ka thei ding hi. In Pasian Pa, Pasian Tapa, Pasian pen khatvei ni teh mu ding. Tua mana hih a lian penpen itna pen tu laitakin i tel nai loh hang, mailam hunah tel ding, mu ding, upna, lametna cihte pen amah i muh ciang om nawn lo ding in, amah mu ta i teh i upna mah banga en mu, i lametpa pen en mu ta hi ding hi. Korintu masa lian 13 a neu 8 ah, itna a tawntung, itna bel a tawntung a kip ding hi. Itna pen bang hi ding hiam? Bang hi ding hiam cih leh, Tothum Pasiante i zia le tong hi. Upna lametna zong om tawntung ding hi. Hiah itna pen tuni hong, tua ni hong tun mateng i nuntakna a thupi thum, upna, lametna, itna tawh i nungta ding hi. Hiah tua pen, tua itna pen bang hiam? Pasian pianzia taktak hong hilh, hong lah nadinga kizang nuntakna hi ci ai ve. In hih itna pen Topa Jesu i nuntakna, Topa Jesu i gamtatna hi. Tua manin hih itna tawh kisai a no zong na na en leu cin thupi maw, lungdam hai mahmah. Itna bekbek i sin pen, tua itna pen Jesu gamtat khuahek hi. Thukham 10 zong Jesu gamtat khuahek hi. Tua manin i sin buppi, tu ka quarter bupa i sin pen Jesu thu hi. Tua teng a za ngai khempeuh Topan thupha hong pia hen la, mai Sabbath ciang kimu kik ni aw. Topan thupha hong pia hen aw. Na hopkhiatsak, na hawmkhiatsak uh. A za ngai khempeuh Topan hong ompih hen aw.